blynydde fi bod yma, a fi'n meddwl allwn ni mynd rown i weld beth sydd wedi aros yr un peth neu beth sydd wedi newid. Beth ti'n meddwl, Ystryd? Barod? Bada ni! Come on, Ysbryd! Oh, wow! Croeso, helo ffrindiau, parch, dysgu. Dim dyma'r neuadd o'n i'n defnyddio. O'n iawn, gweud, mae hwnna'n newydd. Mae fy newid, ond chod beth sydd wedi aros yr un peth? Y gêm. O, boys, sa wedi weld hwn ers blynydde. Ti'n gofio Rhain? Oedd Rhain bendant yma pan Mae'r reina wedi aros yr un peth. Oedd Rhain wedi aros i beth. A fi'n siŵr mai dyma'r bwrdd oedd yma pan o'n i yma. Ei, falle. Rhywbeth sy'n newid yw'r parc fyna. O, ie. Mae hwnna'n hyfryd. Ti'n gweud bod fi'n meddwl, mae trwy fyna mae'r ffreitur. Yr un newid. Dyma'n gofyn fi, dwi'n meddwl. O, Jed, wrth i mwyn. Be sy'n gyno? Dwylo lang os chi wedi gweld Stwnsh Sadwrn o'r blaen. Chi'n joio? Pwy yw hoff cyflwynydd Stwnsh Sadwrn chi? Fi? Gwych, diolch yn fawr, diolch yn fawr. Ro croeso i Jed a Cadi, ro cracki nhw. Ro cracki nhw. Reit te, felly ni'n mynd chwarae cwpl o gemau heddiw yma. Os chi'n ennill, chi'n mynd i cael absolutely dim byd, iawn. Ond os chi'n colli, chi'n mynd i cael pay Stwnsh. Ras relay, iawn. Chi'n mynd un ar y tro. Mae yna 5 ar bob tîm, iawn. Jed, Cadi Dewch y tîm ti. Cadi o'r tîm gwyrdd, Dewch y tîm ti. 4-5. Iawn, dewch ni gael cyfarfod y tîm gwyrdd. Mae gyda ni... Wel. Joey. Joey. Kai. William a... Phoebe. Phoebe! A, ar y tîm glas, mae gyda ni... Jessie. Mali. Begw. Adela. Amelia! Come on, y tîm glas! Ah! Oh, come on, guys. Come on, y tîm glas! Yeah! Mae amser chi'n dechrau. Cyfrwch lawr da fi mewn. 3, 2, 1. Offa chi! Offa chi eto! Tîm glas. O! Ysgafn da iawn! Nesa! Ysgafn. Bron, ysgafn. Bach ysgafn. Yeah, go! Down, bro, high five. Yeah, oh! Yeah, dyla. Bron, ysgafn. Yn ysgafn na. O, agos. Ysgafn na. O, nesaf! Can you Wow! Oedd hwnna'n impressive. Ysgafn. O, mae'n agos fan hyn, mae'n really agos fan hyn. Yn ysgafn na hwnna. Just took my cap back. Tîm gwyrdd! Yeah! O, mae'n agos, un i fynd fan hyn. Tîm gwyrdd! 3, 2, 1, hey! Oh, hey! No cracking nhw, please! Reit te, dyma ni i'r ail rownd. 1-0 i'r tîm gwyrdd am hyn o byd. Reit te, am yna ail gym yma, mae'r shuffleboard mas. Mae'r plant yn gwybod yr oerau yma fe'n syml. Mae'r person sy'n cael un o rain yn agosa i'r targed yma sy'n ennill. Mae'r enillwyr yn cael dim byd, ond mae'r collwyr yn cael beth? Gyda fi, ar y tîm glas, mae... Mari. A pwy sydd gyda ni ar y tîm gwyrdd? Luke. Reit te, come on te, Luke. Pob parch yn ysgwelwch yn dda yn y studio, dawer bach. Da iawn. Reit te. Fetio cael ei can lan i ti. Anlwcus. Reit te, come on te, nawn ni weld. Reit te. Mae hyn yn newid spons. Wow! Mae hwn yn posh. Pawb yn gweithio'n galed. Mae newid ers yn ni wedi bod yma. Fio? Dyma'r ffreitur newydd sbon, fel chi'n gallu gweld. Y gwydyr fyna. Golygfa bendigedig o Llangrannog. Mae Susan yma i siarad i ni fi nawr. Be mae Susan? Go hi!
Sfaint i chi wedi bod yn gogyddas fan hyn. 30 oed. Waw! Iawn, falle bod chi wedi syrfo ni de. Mae'r bwyd yn ffantastig. Mae'n gweud, ni'n joio. Ni'n joio. Yn edrych ymlaen y pizza nes yma. O, fel bod y Stwnsh, ar yna diwrnodau prysur, dros 400 o blant yma. Ac gan gynnwys athrawon, mae hynna'n golygu 450 o brydoedd o frecwast, 900 amser cinio. Waw. Wedyn amser te, 450 unwaith eto. Mae fe'n anchynadwy. Lot o bobl. Reit te. Da iawn! Waw! Reit te, dyma ni y tafliad olaf ar hyn o bryd. O na! O na! Paid â bwrw i'n ti na. Ond fel chi'n gallu gweld camrau y tîm gras sy'n ennill! OK, cyfrwch lawr. Mewn. 3, 2, 1, go! Wow! Ti'n iawn? Ti'n siŵr? Reit te, dyma ni. Gêm olaf iawn. 1 pwynt i'r tîm gwyrdd, 1 pwynt i'r tîm glas. Cadi Beauford Jed gyda twist. Cyn i ni dewis pwy sy'n am chwarae i ennill y gêm i'r tîm, ni'n mynd i cael esiampl bach, oherwydd dim Cadi Beauford Jed arferol yw hwn. Chi ffili gweld dim byd. 3, 2, 1. Cadi Beauford Jed sy'n ennill. Reit, ar y tîm gwyrdd, mae gyda ni... Cai! Cai! Come on, Cai, o bysgol ti'n dod. Ysgol Gemau Llangrannog. Ac ar y tîm glas, mae gyda ni. Theo. O basgol. Ysgol y Wen. 1, 2, 3. Gyfartal, row nesa. row nesa. Cadi Beauford Jed, dangos, tîm glas yn ennill, 1 pwynt i'r tîm glas. Wow. Un rownd i fynd, mae 1 rownd i fynd. Cai, mae'r pwysau ymlaen os ti'n ennill hyn, ni'n mynd i tie-breaker go iawn. Cadi Beauford Jed, dangos. Mae'r tîm glas wedi ennill! Felly, cyfrwch lawr dydi gyda lleifa mewn 3, 2, 1. Oh, wow! Ôl chi. Gyn i weld pwy sy'n mynd. Helo? Beth? Be ti'n moyn? Pwy sy'n mynd hyn? O, Jed. waw, wir! Mae Lloyd yn cysgu mewn hyn. Fyddi blin o lan, boys. Dyma darn iconic o Llangrannog. Ie. Rai, Cadi fi dy top bunk. Cadi, jyst i rybyddio ti, os ni'n cysgu o dan fi fyna, fi yn ffarto yn y nos. Gret. Wyt ti'n cofio, boys, aros fyny trwy'r nos, bwyta siocled, chwarae gwmpas gyda'r faint. 2, 4, 6, 8 o ffrindiau hefyd. O, fi'n gofio cael y giggles ganol nos i chi. O, giggles Fi'n o cofio bod hyd. yn rili ofnus yng Nghalw nos. Ie. A fi, ni efo'r bod syniad tu allan. Ie. Syni. Sgwbyn ma'n... Cadi! Oh. Cadi a Jed, come on, Tim Marsh, look up, dyna ni. Diolch yn fawr. Reit te, beth sy'n digwydd ar Stwnsh Sadwrn? Mae lot o... Wel, ti'n dweud gweda, gemau. Lot o... Jokes, gwael? Jokes, lot o lols, Ie, gen ti, ie. ynddo. Ond mae hefyd lot o rhain, iawn. Os chi'n colli, be chi'n meddwl chi'n mynd i gael? Jyst mynd i amseru pa mor gyflym chi'n gallu gwaghau'r bocs ma. Chi ffili twli fe ar y llawr fel hyn, rhaid ti taflu nhw mas fel yna, iawn. OK, ar y tîm gwyrdd, mae gyda fi... Thomas. A o ba ysgol ti'n dod, Thomas? On to go. Hon to go! Ar tîm fi, mae gyda ni. Teia. Teia. O basgol ti'n dod Teia? Go better for Daman. Oce, ysgol beto Swydd Daman. Reit te, mae amser ti, Thomas, un llaw iawn, yn dechrau mewn 3, 2, 1, go! Bydd bynad! Bydd bynad!
Watch out, Fred. Ti'n gone Come on, Thomas! Come on, Thomas! Come on, yeah! Stop, dyma ni. Stop the clock! 18 eiliad, pwynt 88. Iawn. Ro crap i Thomas os gwelwch yna. Ti'n hapus am hynna? Reit te, i'r tîm glas. 3, 2, 1, go! Dyna ni. 10 eiliad wedi mynd. 8 eiliad i fynd. O, mae hyn yn agos. Wow, stop! Yeah, stop the clock! Stop the clock! Reit te, a fel tîm gwyrdd, 18 eiliad. Da iawn. A'r tîm glas, 15 eiliad! Oh, yeah! High five! Da iawn! Come on! Tîm glas, Stwnshwyr, cyfrwch lawr da fi, mewn 3, 2, 1, pew! Gen i weld! Ro crap i Thomas! Da iawn! Reit te, dyma ni yn barod i'r ail gêm. Mae'r gêm yma, mae'n haws os ti'n dangos chi yn hytrach na trio esbonio. Yn syml iawn, ras yw e, ras relay. Byddwch chi mewn tîmau o 5 mewn res, a y tîm cynta i gael y cwpanau i gyd i granio fel hyn. Sy'n ennill iawn, ond chi methu mynd tan bod y person drws nesaf i ti wedi llwyddo i granio'r cwpanau. Ni ar dan, Jed. Na ddigon. Reit, ar y tîm gwyrdd, mae gyda fi. Eva. Amelia. Idris. Alan. Elsie. Yes, come on, tîm gwyrdd. OK, ar y tîm glas, mae gyda ni. Oscar. Jack! Hemi. Emmy! Oliver. Ruby! Come on, y tîm glas! Yeah! Reit te, mae amser chi yn dechrau... Nawr, offa chi! Na, Ysgafn. Bron. Ysgafn. Bron. Ysgafn. Reit, mae rhaid i ni fynd i weld yr astro draw fyna, cael pêl-droed oherwydd atgofio menes arno fyna. Ie, sa'n byth i colli draw fyna. Na? Na, byth. Falle heddi yw'r diwrnod, Jed. Oh! Oedd am proper misfit. Go on, Cad, tro fi nesa. Pa becso am fi. Barod? Sa'n mynd bwrw na fi. Pa trwy ti eisiau? Chwyth neu di? Be bynnag ti eisiau boi? Chwyth. Oh. Ted! Nes i gweld y llygadau. Dwi'n twyllo fi. Ti gweld y llygadau? Ti eisiau un go? Ie, fi eisiau un. Un cam, ddim yn galed. Hwna'n un cam. Yes, Lloyd. Un yr un. Syth at y cwpa. Un yr un. Reit, te, mas o fan hyn nawr, cyn i wneud doler. Ie, diolch yn fawr. O, ti'n bron na. Ie, got it. O, na, eto. O, ag eto. Ie, nesa, gol Idris. Ysgafn. Ie, Mae hyn yn agos. Ysgafn iawn. Ysgafn bach. Bron na. Technic da. Ie, O, mae'n agos! Oh, my team! 3, 2, 1, pay! Go, Idris, pay! Go, pay! Ein arall, pay! Bas, da iawn, ro crap i rhywun, da iawn. Dim ar tywerydd, dyma ti fwy. Reit te, dyma ni Stwnshwyr y gêm ola ar hyn o bryd 1 pwynt i'r tîm gwyrdd, 1 pwynt i'r tîm glas. Pwy bynnag sy'n ennill hyn, sy'n ennill y prynhawn i gyd. Felly, yn syml iawn, canu papur siswrn gyda twist. Mae Cadi a Jed yn mynd i roi esiampl i chi iawn. Dim canu papur siswrn arferol yw hyn, oherwydd mae gennych chi mwgwd ymlaen. Chi ffili gweld be mae person arall am ddewis. Chi'n mynd i roi practis i fi nawr, chi'n mynd i helpu fi. Ar ôl 3, ni'n mynd i dweud carreg, papur, siswrn, dangos, a mae Jed a Cadi yn mynd i roi esiampl i ni. Carreg, papur, siswrn, dangos! Fi'n ennill! Da iawn, Jed! Oh, yeah!
OK, so ar y tîm glas, mae gyda ni Lizzie. Lizzie. A Lizzie yn gwisgo mewn glas hefyd, sydd yn neis. Ti'n meddwl ti'n mynd i ennill? Na'r cwestiwn bwysig. Ie. Yeah? Come on, ni'n gallu neud e. Ar y tîm gwyrdd, mae gyda ni... Isa. A ba ysgol ti'n dod? Ysgol Pont y Gof. Ti'n mynd i ymateb yn gyflym i'r carreg papur siswrn? Ynddo. OK, iawn ta. Cyfartal, cyfartal, rownd rhyw ddyn, cyfartal. Carreg, papur, siswrn, dangos. 1 pwynt i'r tîm gwyrdd. 1 pwynt i'r tîm gwyrdd, reit te. Dyma rownd derfynol iawn. Oni bai bod ti'n ennill. Os ti'n ennill, carreg, papur, siswrn, dangos. Mae'r tîm gwyrdd yn ennill! 3, 2, 1, pei! O, dyna ni, ach, a miro